كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Дол дустарх лаьцна хаттар дара, Делан Элчано деш хилла аьлла. Аллаху аӀлам, цунах деана цхьа а хабар дац вайна хууш. Делан Элчано иза деш хилла аьлла, тӀаккха ду бохучо далил дало деза. ТӀаккха иза Ӏеламнахана хеттича, иза бозбуунчалла ду олу цара, бозбуунчаллах мел кӀезиг а тера ду олу цара. ТӀаккха Делан Элчанера деана вайна бӀаьрг хиллачунна, бӀаьрг хуьлуш бу, аьлла цо, бӀаьрг хуьлуш бу, хьогӀ хуьлуш ю, бозбуунчалла долуш ду. Амма цунна шен хӀоранна дарба ду, азкарш ду, дуьӀанаш ду, рукъияташ ю, тӀаккха Къуръан ду, Делан Элчанна шена тӀе а хӀоттаделла иза, цунна дуьрсанна Фалакъ, Нас, Ихлас, тӀаккха Аятал-Курси, Фатихьат далилаш деанарг уьш ду, Делан Элчанна накъосташа дешна аьлла Фатихьат ду ворхӀазза, тӀаккха Делан Элчанна шен сихьр хьадолчу хенахь Фалакъ, Нас дуьрсан, тӀаккха уьш деана ду. ТӀаккха Къуръан ша шифаун лил муъминин ду. Дала Къуръан чохь ма-аллара, Къуръан бусулбачу нахана, муъминчу нахана дарба ду иза аьлла. ТӀаккха иза вайна далил долуш хьадеана долу дарба ду иза. ТӀаккха и хи, Ӏеламнаха хи тӀе доьшу, хи тӀе доьший цуьнца лийчича, иштта дарба а леладо, амма и ша мел дерг Къуръанца доьзна ду иза. Амма яра цхьа, муха а делахь, мичара даьллехь цхьанара хьаделла, цхьа вид ю яра, цхьа заклинание ю, заклинание ю иза, но дингахьа цхьа бух болу, цхьа шад бойя, цхьа йовлакхах шад бойя, цу тӀе куьг деттича, цул тӀаьхьа цхьа туьханца, цхьа тӀе туьха тосуш, сирмикаш ягош, цхьа хӀуманаш лело-кх цара цу юкъахь, цхьа процедураш ю оцу дол дилчу, оцу процесс юкъахь. ТӀаккха цара доьшуш дерг Фалакъ, Нас ду, со гал ца ваьллехь. ТӀаккха, амма ша процесса, и ша процесса, тӀаккха иза цхьа бух болуша, иза дукхачу хьолахь бозбуунчаллах тера процесс ю иза, цунах иза хьарам ду аьлла, Ӏеламнаха хьарам ду, мел кӀезиг а олу иза, ахь хеттича. Иза гина а дац, Ӏарбошна девзаш дац и хӀума, тӀаккха далил долуша хӀума илла-билла а дац. Иза ду бохучо шен далил хьадало деза. ТӀаккха и дол дуьллушверг вайна ма хаъара, церан муха хуьлу дийцарша, гӀенахь беттаза малх цхьаьна ган безий, цхьа хьайнех хила дезий бохуша, хьам-хьамма а буьллуш бац и, хьам-хьамма а дуьллуш дац и дол. ТӀаккха дукхачу хьолахь зударша лелош ду иза, боьршна иза лелош дац. ТӀаккха цунаха иза цхьа бозбуунчаллах тера хӀума ду иза, цхьа шайтӀан вахьйу долчух тера ду-кх иза, Аллаху аӀлам. Цунах иза лела мегар дац, цунах теша а мегар дац. Дала а, Делан Элчано шен дин чохь хаза цӀена а долуш дарба вахьдиллина, и Дала а, Делан Элчано леладе аьлла долу дарба лело дезаш ду вай, тӀаккха суннатехь деанарг лело дезаш ду вай. Цул совдаьлларг уже совдаьлла ду, тӀаккха бозбуунчаллаш тайп-тайпана дуй вайна хууш ду, массо а тайпа, даже Къуръанца цхьаболчара заклинанеш йоьшу шаьш бохуша, жайнаш доху шаьш бохуша, цхьа хӀуманаш лелоша, и Къуръан аят юкъа а туьйсуша, цхьа хӀуманаш леладо. И цунаха ларвала веза шаьш цхьа дин долуш бу моттийча, цхьа хӀуманаш леладо наха. Цунаха цу хӀуманашах ларвала веза, нахага дӀадийца деза и хӀума, нахана ца хаьа иза, тӀаккха иза шайн дайша лелийна бохуш, дӀалеладо наха, нийса делахь дацахь, дайша лелийна, дайша тӀехь карийна бохуш. Дала Къуръан чохь дукха дийцина и аяташ, «وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا» бохуш. Шайга аьллачу хенахьа, Дала а, Делан Элчано а, Дала вахьдоссийна долу Къуръанах тешайша аьлча, цунна тӀаьхьадазайша аьлча, цара олу: «ХӀан-хӀа, оцу тхуна тхайн дайшка тӀаьхькарийнарг гӀолехь хета», олу цара. Иза массо а хенахь хилла ду иза. Ахьа, и аят далича, иза мушрикашна дуьрсина аят ду олу цара. И дурчу хенахь мушрикашна дуьрсина делахь а, вай умматехьа къематде тӀедаллалц лелор долуш аят ду иза, ткъа оцу мушрикашаха бусулба нах тарбелча царна а догӀуш аят ду иза, Ӏеламнаха цу тӀехь цхьа а къовсам бац. И цундела вайна юкъахьа цхьадолу сифаташ дуьйладелча, муъминши цхьадолу мушрикашах тера, я жуьгтишах тера, я керстанахах тера цхьадолу вай сифаташ доладелча, вайна а догӀу и аяташ, царна ма-дарра, царна дурчу хенахь, царна дуьрсинехь а, къематде тӀедаллалц болх бийр долуш ду Къуръан. Цундела цу хӀуманах ларвала веза бусулба сага, оцу кхераме долуш долу хӀуманашха генавала веза, тӀаккха царах теша мегар дац, хьам беккхина, цхьа велла волу саго хьам беккхина хьуна, цхьа иштта цхьа тӀе куьг детти, цул тӀаьхьа цо хьам беккхина, цо хьайнех дина хьуна, иза чӀогӀа веана, чӀогӀа реза воцуш ву, чӀогӀа реза ву, хьайнех кхул, яра кхунна цӀий яьккхича, дола хьаладолу бохуш, цхьа хӀуманаш дуьйцу цара. И цхьа а бух болуш хӀума дац, цхьа предсказание санна хӀуманаш ду уьш, иза массарна а хууш ду иза. ТӀаккха гӀоли хуьлу олу цхьаболчара цунах, гӀоли ма хуьлу олий. ГӀоли хила мега цунах, на самом деле гӀоли хила мега хьо цунах тешаш валехьа, шайтӀано хьуна тӀе а хайна, гӀарт аьлла хьан корта лазбекхна, кхидерг дина, вайна ма хаьара, вай цӀий чохь лелаш ду иза аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и шайтӀа. ТӀаккха, раз аьлла, цунна иштта Дала делла-кх и вайна тӀехь болх бар, вайна испытание ма яй иза. ТӀаккха цо хьо дӀахаьчча, тӀаккха хьуна гӀоли хилла аьлла хета, хьо цунах кхин а чӀогӀа теша. Хьуна испытание ю иза кхин а йоккха. Цундела цунах теша мегар дац иза, иза ахьа гена а деккхина, ахьа Къуръан дешахь хьуна цунах чул а гӀолехь дарба хуьлу хьуна. Цундела шайтӀано цу тӀехь нах лоцу, бусалба нах лоцу, цунах гӀоли ма хуьлу. ТӀаккха царна дийнахь шозза-кхузза дола дуьллуш нах хуьлу, иза ца диллича ца мегаш нах хуьлу цунаха, цу хӀуманах ларвала веза, цомгушхилар ду иза, шайтӀан тӀаьхьавазар ду иза. «فاتخذوه عدوا» ма аьллий вайга Дала Къуръан чохьа, иза шун عدو مبين ву шуна, боккъала а билгалваьлла мостагӀа ву шуна иза, «فاتخذوه عدوا», шайн мостагӀа лацайша иза, боху Дала, и шайтӀа. Цундела вай цунах мостагӀа лаца дезаш ду вай, вай цунна тӀаьхьадазарх лардала дезаш ду. Иза шайтӀанна цхьацца хӀуманаш ду, и бусалба наха тилба, и бусалба нахига ца ховша, ховша шайна ширкаш чу божийта. Цунаха Дала лардойла вай, АллахӀ реза воцуш долу хӀуманаха а, ширк чу вожарха а, хууша а, ца хууша а Делан Элчано деш хилла-кх иштта дуӀа. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.